Bonswar e byenveni dan nou progranm News Extra pour sa semenn, kot nou pou adres de size prensipal. Sa i konsern klasman Sesel ki'n amelyore dan dernyen rapor trafik imen ki Departman Deta Ameriken in fek pibliye, e osi nou konn plis lo nouvo klasman pour bann letablisman touristik ek servis ki zot ofer ki Departman Tourizm pe al met an plas. Sesel i le sel pei Afriken ki'n ariv nivo 1 dan dernyen rapor trafik imen ki Departman Deta Ameriken in fek pibliye. Sa apre ki klasman Sesel in amelyore pour sorti nivo 2 pour ariv nivo 1. Sa amelyorasyon dan klasman in realize vi ki Sesel in zwenn bann standar minimum pour elimin sa kalite trafik lo son teritwar. Seychelles achieving Tier 1 is indeed a big deal. It's a big deal. And it was really great. It made the country and the government really proud on Thursday, the 15th of June, when Secretary of State Antony Blinken in Washington made reference to the efforts by the Seychelles Trafficking in Persons team. So that was great, great news to hear. But the reason for this achievement is twofold. First, it's the passion that exists amongst those involved to do what's right for a fellow human being. And secondly, efficiency was brought about through very good coordination and collaboration amongst numerous agencies, including the private sector, the churches, and many, many other more. So these two things, and most of the work we have in Seychelles to get it right, we need this coordinating collaboration into place. Otherwise, you'll never get anything done. Now that we've given ourselves a little pat on the back, and I must say quite rightly so, due to the hard work that you've put in, I would be failing if I were not to remind you that we have yet to work hard to get on ahead. For we have only reached the minimum standards for the elimination of trafficking. As we prepare ourselves to stabilize our wings, let us take this opportunity, as trafficking in persons being a crime that is yet, I can say that, yet at a minimum in Seychelles. It's not overwhelming yet, it's there. Let us place all our efforts to nip it in the bud. I therefore wish our new TIP director, Miss Michelle Sabury, the very best to take on this challenge in earnest, along with your team, and I'm certain you'll get all the support that you need. But let's also learn from our mistakes. Had we addressed the drug issue 20 years ago, I'm convinced that we would have not had the level of crime and addiction that we see today. What I'm saying, let's get on top of this one. We must also get well prepared as we face other novel crimes such as cybercrime, be it in TIP, sexual abuse, are areas that require capacity building. And I know the police needs a lot of capacity building, cyber forensics, for instance. We need to really get new heads, new capacity work there, and build that sector up, because this is where we'll find ourselves running. And if we, like I keep saying, the world is changing. If we're not up to scratch with the change, we're in a sense going backwards. So we need to be up ahead in the game. When we talk about maintaining law and order in the country, we're looking at all these areas where we are over it. We're dominating it, we're controlling it. Whereby every citizen, every visitor feels safe by day or night to move anywhere in the country and enjoy a safe environment. Seychelles is leading the way for Africa. These achievements included convicting the most traffickers reported in a single year, prosecuting more trafficking cases, increasing funding for victim services, and officially opening and providing services to survivors at the country's first anti-trafficking shelter. Courts convicted 14 labor traffickers, the most convictions ever reported in a single year. That's compared with two convictions in 2021. Courts sentenced all 14 traffickers to 15 years imprisonment under the 2014 anti-trafficking law. The Criminal Investigation Department had three investigators dedicated to trafficking crimes, while the Child Protection Unit was mandated to investigate all crimes against children, including child trafficking. All entry-level police officers received basic training on trafficking crimes at the Seychelles Police Academy. In partnership with international organizations and foreign donors, the government trained law enforcement officials on victim-centered investigation strategies, child-friendly interviewing techniques, victim identification, and financial crimes associated with human trafficking. The government also increased victim protection efforts. It identified 43 trafficking victims, the most victims ever identified in a single year, compared with four victims identified the previous year. Of the 43 victims identified, traffickers exploited nine in sex trafficking and 34 in labor trafficking. All nine sex trafficking victims were Seychellois girls, and all 34 labor trafficking victims were adult men from Bangladesh and India. The government maintained formal standard operating procedures to guide officials in the proactive identification of victims and subsequent referral to care. The government held awareness campaigns targeting frontline officials, journalists, and populations vulnerable to trafficking, including migrant workers and individuals from low-income communities. The Anti-Trafficking Secretariat continued to operate a trafficking-specific hotline. The hotline was available 24 hours a day, 7 days a week, to provide referrals for services, and two cases reported to the hotline resulted in an investigation. Of course, all successes can continue to be improved upon and built upon. This report includes prioritized recommendations that provide guidance to the government on steps it can take to enhance its anti-trafficking response and continue to improve efforts to combat this crime. Sa rating ki Sesel in gannyen lo Tier 1, i vedir progre ki'n ganny fer depi ler ki nou'n annan nou lalwa ki kont trafik imen. I montre ki in annan sa komite ki konpri bann diferan lazans ki anforse lalwa e osi ki fer awareness e ki donn sipor bann dimoun ki'n ganny idantifye, petet ki zot en viktim trafik imen. I annan en kantite travay ki'n ganny fer e souvandfwa, parey nou konnen, lefe ki nou'n ratifye bann protokol enternasyonal kont trafik imen, Sesel i annan lobligasyon konman en pei pour fer sir ki nou met bann striktir, bann mekanizm an plas pour nou onor nou lobligasyon pour asire ki si i annan bann sitiasyon kot sa lofans trafik imen pe ganny komet dan nou pei, then i annan bann striktir e mekanizm ki kapab adres sa. E pour plizyer lannen, depi 2011, ler Lamerik pe konmans compile bann lenformasyon lo bann diferan pei vizavi sa protokol, nou'n vwar ki Sesel, son rating, par ler nou'n al lo Tier 2, par ler nou'n desann lo watch list, e par ler nou'n remonte, e pour lannen 2023, pour en premye fwa dan sa 9 an, depi ler nou annan lalwa, nou'n vin lo ranking nimero 1. Me ki sa vedir sa pour Sesel? I pa vedir ki nou'n fini elimin tou bann problenm ki annan oubyen tou bann challenges ki nou fer fas avek letan nou pe koz trafik imen. I montre pour dir i annan en kantite zefor ki pe ganny fer. Se sa ki nou ganny zize lo la, lo bann zefor kot bann viktim trafik imen i ganny idantifye. Nou gete lekel bann dimoun ki pe fer sa lofans, lapolis i investigate, e Lakour i fer son travay pour kondann sa bann dimoun ki pe fer sa bann lofans. So, tousala i en seri aksyon ki ganny fer, e pour sa, nou bann zefor ki nou pe fer i ganny rekonnet. E alor, se sa rezon ki pe montre pour dir, dousman, dousman, nou pe zwenn en pti pe sa minimum standar enternasyonal ki Lanmerik i mete pour bann pei pour nou kapab, si oule, redwir otan ki posib bann lofans trafik imen dan nou pei. I annan bann rekomandasyon ki mete dan sa rapor ki nou bezwen achieve. So, nou bezwen kontinyelman fer zefor pour adres sa bann rekomandasyon. I annan serten keksoz ki i bann desizyon ki gouvernman pou bezwen pran a en moman donnen. Par egzanp, i annan sa rekomandasyon ki nou annan swa en regilasyon ki anpes bann dimoun, parey bann anplwayer, retenir paspor sa bann dimoun ki vin travay dan nou pei. E sirtou sa i konsern bann migrant worker. So, i annan, zot pe demande ki nou fer sa. So, Minister Internal Affairs ki responsab pour bann zafer paspor, i ava etidye sa e i ava, a moman ki i neseser, petet pran sa an kont pour gete ki kalite, swa mekanizm nou pou mete pour sa pa arive. I annan osi en gran konsern vizavi bann travayer dan SITZ. I annan en lalwa ki kouver SITZ, ki son relasyon avek lalwa lanplwa. So, tousala i bann keksoz ki zot pe demande ki gouvernman i regete e i amelyor sa sitiasyon pour asire ki bann ki travay dan SITZ, zot osi zot ganny proteze si an ka i annan okenn sitiasyon trafik imen ki pe pase. E nou vwar ki Departman Lanplwa, zot bann travayer tanzantan, zot seye fer en attempt pour zot kapab adres bann sitiasyon ki ganny raporte. Eski zot, lo komite, zot kapab pouse pour met en pe presyon lo bann diferan departman pour ki sa bann rekomandasyon i ganny met? Bon, konman en komite, nou reprezant i bann senior officers, senior officers, bann zofisye senior dan sa bann diferan departman. Nou pou war, i annan parey mwan menm ki sekreter prensipal, i annan sekreter prensipal pour imigrasyon, pour lanplwa, e lo nivo lapolis osi, i annan bann zofisye ACO. So, nou anmenn bann konsern nou devan. Me parey mon pe dir, en desizyon ki apre ki gouvernman i kapab pran, pronons zot lekor lo la, akoz nou bezwen get tou keksoz, pa zis an izolasyon. Bezwen get tou lezot keksoz dan pei, kwa osi ki gouvernman i santi i pli bon pour pei osi, ki la en desizyon i kapab ganny pran. E ou kapab donn nou enn de bann legzanp konkret, bann ka ki'n arive, ki'n fer Sesel, petet ki'n vin en sikse pour pozisyon Sesel? Nou annan de trwa ka kot i konsern bann travayer migran ki devan lakour, bann ki ganny anmennen, swa zot sipoze travay dan konstriksyon, apre ou pe vwar zot pa pe travay dan konstriksyon, konpannyen i zis fermen, i idle, pa pe fer okenn keksoz, apre zot pran sa bann dimoun, zot donn avek en lot lakonpannyen pour travay, bann dimoun ki pa pe ganny peye petet pour sa rezon. E osi nou annan sa case ki nou konnen ti annan en Seselwa ki ti ganny mete lo en bato pour li al dan en pei ki sa bann ki responsab in ganny kondannen. Nou osi nou annan bann ka ki devan lakour la ki konsern trafik bann zanfan, child sexual trafficking, ki deza devan lakour. Case i ankor pending trial. So, si ou le, dan sa de dernyen lannen, i annan diferan ka ki'n pas devan lakour, i annan ki, parey mon'n dir, konviksyon gannyen e santans prizon gannyen, e i annan ki ankor an progre devan lakour. So, sa i montre sa zefor. E se sa ki US State Department i anvi vwar, zefor ki gouvernman pe fer, ki ler bann ka i ganny raporte, i pe ganny investigate, ki nou fer keksoz ziska lafen, ki sa bann viktim i kapab ganny bann lazistis. Me osi i annan bann lezot, bann viktim ki'n ganny idantifye, ler i annan bann sitiasyon kot nou'n kapab, atraver sekretarya, met zot dan en landrwa kot zot kapab ganny proteksyon, ziska swa zot menm zot deside pour retourn dan zot pei, ouswa ziska letan zot case devan lakour i fini. E ansanm avek Departman Lanplwa osi, bann lezot zefor ki ganny fer, kot nou kapab remet zot dan lanplwa avek bann lezot anplwayer ki pe rod travayer etranze pour travay avek zot, zot lendistri, swa zot biznes. E finalman, ler nou pe koz bann ka trafik seksyel ki enplik zanfan, Ki nou pe dir egzakteman? Ler nou pe koz trafik pour child sexual trafficking, nou pe koz parey bann dimoun ki servi zanfan, parey nou dir, annan en kantite cyber crimes ki pe pase, zot servi mesaz telefonn, anbet en zanfan. Nou annan en ka an presi la, kot i annan de trwa zanfan ki sa dimoun pe promet pour donn li keksoz, ouswa pour donn zot keksoz, alor diferan zanfan ki ou a krwar sa dimoun i pran son letan pour li kapab idantifye sa bann zanfan ki gete petet en pti pe pli feb. So alor i annan bann promes ki ganny fer, so sa an li menm i amount to, i annan en move lentansyon, i bezwen pour al eksplwat sa zanfan. Nou konnen, 2020, nou ti annan sa ka kot ti annan de dimoun ki ti ganny sarze, ti annan anviron pa plis ki en trantenn zanfan ki ti ganny bann text telefonn, bann keksoz atraver online. So tou sa i bann keksoz ki pe ogmante, e se sa ki nou toultan nou bezwen pe vizilan pour kapab vwar ki nou kontinyen, bann ka i ganny raporte e lapolis ansanm ek tou bann partners nou kontinyen investigate sa bann case. Souvan letan en touris pe deside kote i pe al reste pandan son vakans, klasman sa lotel e servis ki i ofer i souvan enfliyans son desizyon. E la, Departman Tourizm pe al met an plas en nouvo striktir ki pou determin klasman sa lotel e nivo servis ki i ofer. Sa nouvo klasman i sipoze pibliye dan Gazet Ofisyel mwan prosen. Atraver sa interview, nou konn plis lo sa nouvo klasman. De trwa semenn pase, Cabinet of Ministers ti aprouv nou standard regulation ki basically i donn nou anba sa regilasyon pouvwar pour nou enplimant nou progranm klasifikasyon swa grading ou kapab servi pour nou bann diferan letablisman. Sa regilasyon i sipoze ganny pibliye par komansman Zilyet, ki fer ki la nou kapab bouz lo kote lenplimantasyon. Sistenm klasifikasyon i sa progranm ki nou pou servi pour nou grad bann lotel dapre standar zot servis, standar e nivo zot prodwi e zot loperasyon an zeneral, e i annan bann diferan eleman osi ki ganny azoute ladan, par egzanp, lo kote devlopman tourizm dirab, soutenabilite, bann eleman kiltir kreol osi, zis pour donn enn ou de legzanp. I annan de progranm ki nou pou pe enplimante. I annan progranm the star rating system, si mon kapab servi sa mo, kot li i pou bann lotel ki pou ganny rating ant 5 zetwal, 4 zetwal, 3 zetwal, ki li i pou an de parti. I annan tou bann lotel ki annan 51 lasanm ou plis, pour zot i pou mandatwar pour zot ganny grade anba sa progranm. Nou annan an tou 21 lotel ki pou mandatwar, e avek bann nouvo lotel ki pe ganny fer, i pou annan, sa sif pou ogmante, e larestan, nou bann lotel ki pa anba sa kantite lasanm ki mon'n mansyonnen, zot i pou opsyonnel, me selman i annan en kantite zot ki deza zot annan bann, zot deza pe servi bann sistenm rating pour zot letablisman, ki nou pou ankouraz zot pour zot join sa progranm nasyonal, akoz once sa lalwa i vin an fors e ki nou lans sa progranm ofisyelman, si i annan en sistenm rating ki zot deza pe servi, zot pa pou kapab pibliy li si i pa en rating ki Departman Tourizm anba sa progranm in donn zot. Nou dezyenm progranm anba sa grading program i the Seychelles Secret Program, ki li i vize pour bann pli pti lakomodasyon, kot li osi i pou annan trwa grad, ou bronze, silver ek gold. E ankor son lobzektif i plito pour kapab fer diferans ant bann diferan lakomodasyon ki pe ofer diferan nivo servis, e menm ki pou fer diferans an term nivo standar zot prodwi, an prensip. Ankor pour Seychelles Secret, i pa mandatwar, i opsyonnel, me selman nou, from this point on, nou pou pe fer sansibilizasyon pour ki nou bann propriyete konpran ki benefis e akoz zot devret form parti sa bann progranm. Son benefis li menm, it's in terms of visibility, enn, zot kapab servi li konman en tool pour fer zot biznes vin vizib. I ede pour manage lekspektasyon nou bann viziter, ler zot pe aste en prodwi, e ler zot kapab war ki grading sa prodwi, i pli fasil pour zot manage zot lekspektasyon pour konnen si zot in pran en Seychelles Secret Gold, kwa ki zot pe ekspekte. Parey zot konnen, sirtou nou bann pti propriyete, nou annan en kantite ozordi. Nou bann lakomodasyon an zeneral, 75% licenses i ou self-catering. So, i annan en kantite zot, e ki enportan ki nou kapab annan en fason pour manage lekspektasyon nou bann viziter, e mon krwar nou tou, ler nou travel overseas, nou servi bokou sa bann sistenm pour nou konnen ki kalite servis e prodwi nou kapab ekspekte from sa lakomodasyon nou pe bookte. Sa progranm li menm, parey mon'n dir la, nou pe lans kominikasyon lo la, e nou pou, sa premye 3 mwan, nou pou pe focus lo ledikasyon avek nou bann diferan establishment owners. Nou war ki vreman enportan ki nou kapab fer zot kree sa lanvi pour zot join sa progranm. Nou pou konmans fer assessment pour the grading apartir Septanm. E the full rollout of sa progranm, nou pe antisipe ki i pou pran nou from ozordi apepre en an. Rezon akoz nou pe donn nou lekor en an, nou kapab petet fer li dan bokou mwens letan. Nou bezwen mazin resours ki nou annan isi pour fer assessment sa bann propriyete. Nou bezwen mazin pour tou bann ki mandatwar, i enportan ki nou kapab fer assessment zot tou e ki ler nou pibliy zot rating, nou pibliy pour zot tou anmenmtan, nou pa pibliy pour en group, apre en group 3 mwan pli tar, i riske defavoriz sa bann ki petet pa ankor pare. E si i annan bann dan bann group optional ki apros nou dan sa bann letan la, ki dir ki zot osi zot ti a kontan ganny assess for grading, nou osi donn zot the equal opportunity ki ler nou lanse, nou lans ek zot. Me selman once nou pou'n fer sa premye public, si nou kapab dir, the public launching, kot nou'n devwal grading tou sa bann propriyete. Apre sa, i pou as and when sa ki vini, nou assess, nou pibliye. Me selman sa premye fwa ki nou pibliye, nou anvi ki nou fer li byen e ki nou donn tou bann ki mandatwar e tou bann ki enterese dan sa bann optional, nou donn zot menm loportinite pour zot ganny pibliye anmenmtan. E petet lefet ki nou konnen pour dir tourism, zot letablisman, bokou letan egziste, nou annan nouvo, i annan ki fermen, e i annan ki sanz purpose of zot servis. Kwa ki'n pous Minister Tourizm pour pran en tel desizyon? Grading i en keksoz ki egziste dan en kantite pei, e Sesel i pa le premye pei ki pe enplimant sa. I enportan, parey mon'n mansyonnen, ki nou kapab manage lekspektasyon viziter. E grading i en fason ki mannyer ou kapab manage lekspektasyon viziter. Petet kekfwa, i annan dimoun i kapab dir ou, be i deza annan bann system rating lo bann online travel agencies, bann OTAs ki deza egziste, akoz ou bezwen en national grading system? En national grading system i etabli en serten standar across the board ki nou kapab kominik ek nou viziter pour dir, sirtou kot involve, akoz pour ou ganny en license, ou pe get minimum standard, physical standard la. Grander ou letablisman, si ou annan tou bann amenities ki demande pour ou kapab be operational, me selman i annan bann bout estetik ki pa ganny regarde ler ou pe ou pe apply for a license, i annan sa bout servis ki li pa ganny regarde. E sa i bann pwen ki toultan ganny souleve dan komanter viziter, ler zot fer komanter lo zot vakans, i annan en kantite komanter ki annan pour fer avek servis, ki annan pour fer avek estetik, ki annan pour fer avek lezot tenm ki pa neseserman kouver in your minimum criteria ler ou pe apply pour en license. E sa bann bout, si ou anvi elev standar ou bann prodwi, ou servis an zeneral dan destinasyon, i egalman enportan ki ou get sa bann bout. En letablisman i kapab petet, pour li, i pou dir ou, mon napa en komanter negativ lo mon paz. Nou annan letablisman ozordi ki nou pe ganny problenm avek an term standar, me selman ki napa en komanter negativ lo son paz. E si ou rode akoz, i petet i kekfwa sa pri ki i pe vann son prodwi. Si i pe vann son prodwi 30 ero, 40 ero, petet sa dimoun i deza konnen pour dir mon aste en keksoz vreman bon marse, mon pa kapab. Mon pa devret pe konplent. Me selman, nasyonalman, si ou pe regard standar an zeneral dan pei, dan letan kot nou pe koz pour dir nou bezwen rod fason pour elev standar sak nou bann prodwi pour ki nou kapab ganny pli bon retour avek sak viziter ki vini. Nou bezwen kapab anmas en pe plis larzan. Nou tou kolektivman, nou bezwen kapab anmas en pe plis larzan. Ek sak viziter ki debark Sesel, pour rezon ki en touris, ler i vin vakans Sesel, i kout pei. I kout pei en kantite, lenfrastriktir ki ou bezwen annan an plas, ou bezwen fer sir i annan dekwa lenfrastriktir, delo, elektrisite, waste management, airport, transport services, port facilities, i kout pei en kantite ki nou bezwen fer sir pour nou kapab fer garanti sa kalite reveni ki nou anvi pei i anmase, sak nou bann prodwi, sak nou bann lasanm i pou bezwen elev zot standar. E la kot en progranm grading nasyonal pour pei i vreman enportan dan sa prosesis. E letan nou dir standar, kwa ki vreman nou rode an term standar la? Ler nou pe koz standar, at the end of the day, nou bezwen fer sir i annan bann standar ki ganny kouver dan ou minimum licensing requirement. Sa, ou pa kapab gamble avek, akoz it involves health and safety issues, ou pa kapab gamble avek, akoz la ou pe koz lavi, ou lavi, lasante en kliyan. Apre, i annan standar ki, tou standar i standar, me selman la nou pe koz en pti pe plis la kot sa grading i tous lo estetik. Par egzanp, i annan, i pou annan en dimoun ki pou rod son license ki li, i pou happy pour li operate with the bare basic minimum ki in gannyen pour son license, kot i pou ok, i set son landrwa avek bann diferan kouler rido, bann diferan bout meb ki depareye, e menm lo kote son servis, ler i vini, i pa vreman annan bon lakey pour son viziter, i napa en proper striktir an term ki mannyer i ofer son servis, i annan zour i la, i annan zour i pa la, i annan zour kliyan i debrouy pour li menm. So, i pa bann keksoz ki dan minimum requirements i ganny regarde sa. Me si ou pe koz lo kote standar pour en lendistri, evantyelman, i annan kliyan, annou go back to akoz nou pe met sa bann standar. I lekspektasyon kliyan. Si i pe pey en pti pe plis pour sa lakomodasyon, i annan serten basic standards ki i ekspekte. Si i vini, in pey sa lasanm ser ki dapre li i ti krwar i pe reste dan en kat zetwal, ler i vini, i war sa servis kat zetwal i pa la. Sa landrwa i basic, bare minimum, lo kote estetik i pa vreman annan sa, ou war, it's not aesthetically pleasing, akoz i pa bann keksoz ki ou gete petet dan licensing requirement. La, i annan en debalans ant lekspektasyon sa kliyan ek sa ki sa landrwa pe ofer, e sirtou si li in fini grade son lekor, i dir pour mwan 4 zetwal, me selman sa ki i pe ofer, i pa vreman sa ki dan lespri sa kliyan i en 4 zetwal. E any mismatch dan lekspektasyon i afekte the visitor satisfaction rating of destinasyon an antye. E ki i afekte ki mannyer ou potential visitor market i regard ou destinasyon si i war pour dir the visitor satisfaction rating i vreman ba. Petet i pou mazinen, be Sesel i en zoli pei, i annan zoli lans, zoli laverdir, me selman i paret mwan i annan en problenm an zeneral avek son bann lotel, son bann prodwi. So, ler nou pe koz sirtou for the grading system, i enportan ki wi, ou prodwi i meet standar fizik, me selman i enportan ki sa ki ou pe vann, pour sa pri ki ou pe vann, i match avek ou nivo servis, avek ou nivo zefor ki ou'n mete dan sa prodwi li menm an term estetik, an term, par egzanp, nou pran bann bout lo kote soutenabilite, lo kote ki mannyer ou enkorpor bann local elements, en pti pe ou kiltir osi tou, akoz sa osi tou zot pou ganny grade lo la. I set sa diferan nivo, si ou pe donn en pti pe plis. Mon krwar it's only fair ki ou ganny rekonnet pour dir ou pe donn en pe plis ki sa enn ki li i pa pe fer okenn zefor pour azout any more value added dan sa ki i pe donnen. Osi, annan sa bout kote konfor. Eski sa letablisman ki ou pe ofer sa kliyan, sa lasanm, i pe ofer li sa nivo konfor ki i pe ekspekte letan i vin kot ou, epi osi tou i annan sa bout kote quality, eski ou pe ofer li sa kalite ki li in ekspekte. So, mwan kliyan, mon vin kot ou, mon pou servi lasanmber, ou pe donn mwan en servyet, wi, ou'n donn mwan en servyet, eski sa servyet i an ord, par egzanp, eski sa servyet i pa enn ki letan mon swiy mwan, mon reste mouye, eski sa servyet in vin mens, in threadbare? So, sa bann bout kalite i antre ladan, so nou regarde ki kalite tapi ki ou'n met lo sa lili, en tapi ki byen, ki konfortab, e osi konfor, nivo konfor ki sa kliyan pou benefisye from. E a sa staz, ki nivo sipervizyon pou ganny mete pour zot kapab fer sir ki sa standar i pe ganny byen mentenir? Letan ou pou'n grad en letablisman, ou pou'n donn li son grad, ou pou bezwen donn li en time frame ki sa grad i valid. So, son validite i pour 2 an. Epi in between sa 2 an, nou annan nou bann normal monitoring visits ki nou bann staff i fer anyway, ki zot deza pe fer la ozordi. So la, letan nou pou fer monitoring visit, lefe ki ou'n ganny grade lo en serten nivo, nou pou osi regard en pti pe si ou pe mentenir sa bann keksoz ki ou ti annan at the time ki ou ti ganny grade. Me selman ou formal reassessment li, i pou ganny fer avan ou 2 an i fini. E la, letan nou pou reassess ou avan ou 2 an i fini, nou pou regarde si ou nivo i ankor parey, an term tou sa ki ou pe ofer fizikman, konfor, etsetera. Me nou osi tou annan sa lot bout, sa lot konponan ki form parti nou standar, ki nou regard guest reviews. So, nou annan nou en sistenm ki nou pe servi ek en lakonpannyen ki li kolekte guest reviews from 170 diferan platform. I combine zot, i met zot dan en matrix, apre i donn ou en rating lo diferan nivo. So, dan sa sistenm ki nou pou servi li, nou pou war ki kliyan pe dir lo ou pandan sa peryod ki ou ti'n annan sa grad ki ou ti pe operate. Premye assessment ki nou pou fer, parey PS in mansyonnen avan, nou pou ekrir bann letablisman, akoz sa i tonm anba en lalwa. So, nou pou ekrir ou, nou pou dir ou progranm in ganny lanse, ou tonm anba bann ki pou ganny assess anba sa sistenm mandatwar. Nou pou propoz en dat ek ou, nou pou donn ou en kopi application form, e nou pou dir ou, nou ti a kontan si ou ranpli sa application form, ou submit bann dokiman neseser ki nou pe demann ou ladan, e si ou agree avek sa dat. Si ou pa agree avek sa dat, ou annan 7 zour pour propoz en nouvo dat avek nou, me selman en nouvo dat between en time frame ki nou pou set avek ou. So la ou ekrir nou, dir nou wi oubyen non, ou propoz en nouvo dat, and then nou pou al fer sa vizit kot ou. Nou annan bann staff ki'n deza trained e sertifye pour classification assessment. So sa staff letan li vini prezan, i annan sa whole prosedir ki i fer letan i vin kot ou, i meet avek sa otelye an premye, i fer son briefing, apre from son briefing, ansanm avek sa otelye, i pas atraver bann diferan seksyon sa letablisman, e i regarde vizavi sa kriter ki lo son checklist, kwa ki ou pe meet, Etik ek ou, letan ou fini, i fer debrief avek sa otelye, i dir li kwa ki nou'n war, nou agree lo kwa ki ti annan, kwa ki ti napa. Apre la, letan i retourn dan biro, i compile tou son bann pwen, tou son bann rapor i met ansanm, epi nou ganny sa final grading akoz i en sistenm pwen, so i bezwen tabulate tou sa bann pwen at the end of the day. Kan nou pou'n ganny tou sa bann pwen ki'n fini, nou pou ganny sa grading, la prezan nou pas li avek senior management pour zot endorsement. E nou konnen pour dir bann lotel ki deza egziste, bokou i dir zot annan five star, three star, two star, ki pou arive avek zot la, zot? At the moment la, en lotel letan i pe servi en grade, i en grade ki li in donn son lekor. Right? Akoz nou napa en progranm nasyonal. So, ki pou arive tou senpleman se ki zour nou pou'n grade li, i pou bezwen servi sa grading ki'n gannyen from departman parey PS in mansyonnen avan. E si ou en letablisman ki ou ti pe servi en grade, me ou'n deside ou pa pou vin forward pour apply volonter, si ou tonm anba progranm volonter, then ou pa pou kapab servi en grade obor ou letablisman. Lo en online platform, en dimoun i kapab kontinyen donn ou en guest review ki dir, ou score en guest review, en star, de star, whatever. Me sa i pour sa online platform ki li in etabli, me pa en grade ki ou pou vann ou letablisman avek, ofisyelman. E pour sa progranm bronz, silver e gold? Akoz letan nou pou lans progranm mandatwar, nou pou ekrir tou dimoun, nou pou enform zot. Pour bann ki volonter, nou pa pou kapab ekrir ou enn par enn pour nou dir ou vin join progranm. Nou pou met en piblikasyon dan newspaper, dan bann diferan medya, e nou pou dir ou nou'n ouver aplikasyon. So, si ou anvi apply volonterman, ou vini, ou ranpli nou application form, epi nou pran kontak avek ou pour nou organiz bann dat pour vin fer ou vizit. E sistenm i mars parey, nou vini, nou fer ou briefing, nou fer vizit ansanm ek ou, nou fer debrief, nou agree lo kwa ki nou'n vwar, kwa ki nou pa'n vwar, then nou vini nou compile ou bann pwen osi tou, nou deside ki bor ou tonbe, nou ganny nou endorsement epi nou enform ou lo la. E sa progranm sansibilizasyon li menm li, ki mannyer i pou ganny fer, ki tou bann konsernen i kapab vwar koman sa sansibilizasyon li menm li pe ganny fer, pour zot konpran kwa ki pe pase e ki mannyer mon antre ladan? Sa premye 3 mwan la, nou pe focus lo kominikasyon e nou pou fer sir ki nou pou ase vizib dan tou diferan form medya, kot nou pou donn detrwa detay lo sa de progranm li menm, benefis, ki mannyer ou apply, lekel ki ou kontakte, ki mannyer ou kontakte, kote ou kapab ganny form, tou lenformasyon neseser ki zot pou bezwen. Nou pou fer sir ki atraver diferan medya ki nou pe servi, nou pou donn sa lenformasyon, e parey nou'n dir, nou pe donn 3 mwan pour fer sir ki lenformasyon i ariv kot nou lodyans ki nou pe targete. E ki ler nou konmans fer assessment an Septanm, ki nou ava swete ki par sa pwen, tou bann ki ti a voudre zwenn, at least lo premye tan la, ki nou konnen kantite zot i annan, so ki nou kapab plan nou travay accordingly for the assessment. Me selman, i pa anpes enn ki si an Desanm ki deside pour dir, be la mon pare, mon anvi, mon ti a kontan ganny grade, i pa anpes li pour vin kot nou, menm lannen prosenn, ler li santi in pare, in convince ki i devret join sa progranm, akoz nou pou kontinyelman pran laplikasyon as and when nou ganny letablisman ki vini osi. Nou ti a swete ki tou nou letablisman ti ava join sa progranm pour bann benefis ki nou'n koz lo la. E tou letablisman ki pou ganny grade, be it the Seychelles Secrets or the Star Rating System, i pou annan en plak, pour star rating, i pou annan en plak ki pou ganny mete kot en landrwa vizib dan zot, kot zot letablisman pour fer konnen ki zot grad. E pareyman pour nou Seychelles Secret, i pou annan li osi en form of a plak, me selman diferan, ki nou pou mete, kwa i kapab lo zot resepsyon, en keksoz an debout lo zot resepsyon, or lo miray si zot swazir osi tou. Me en landrwa ki vizib pour viziter or piblik an zeneral ki vin kot zot letablisman. Si i arive ki, nou konnen ki annan bokou bann lasenn enternasyonal isi Sesel, si sa rating ki Sesel pe donnen i pa koresponn avek sa enn enternasyonal, petet ki arive in these instances? Progranm ki pou ganny fer nasyonal i progranm ki pou aplikab pour tou letablisman. So, letan nou fer ou assessment, nou ganny en grading pour ou, nou dir ou sa i grading ki ou'n gannyen. Sa letablisman, then li, i annan posibilite si, par egzanp, i ti pe dir i en 4 star, me selman in tonm dan en 3 star. I annan posibilite la, prezan akoz letan ou ganny ou results, ou ganny en results avek en rapor ki dir ou tou bann landrwa kot ou'n perdi pwen, par egzanp. So, i annan sa posibilite pour li travay towards reaching sa grade ki li i anvi reach within the next 2 years avan son recertification i ganny fer. Si i tonm dan progranm mandatwar. Si i tonm dan progranm volonter, i annan sa opsyon pour li dir, be ok, mon dan progranm volonter, mon pa anvi servi sa grad pour lenstan, mon anvi travay towards ariv kot sa 4 star ki mon anvi arive, epi mon a fer reassessment, e zour mon ariv mon 4 star, mon ava servi mon grade 4 star. So, i annan sa de opsyon. Regilasyon i fer provizyon pour bann penalti. So, si ou annan en regilasyon ki vin an mars, e ou deside ou pa pou respekte sa regilasyon, then obviously, ou pou annan sa penalti ki pou vini. So, ou pou annan penalti ki vin dan laform fines, me osi tou i annan penalti kot then nou refer ou case avek, at the end of the day, licensing authority ki issue license. So, nou pou refer ou case avek licensing authority pour dir, be vwala, la en letablisman i license, i pa pe respekte en bout regilasyon gouvernman ki an plas. Me selman mon krwar avek fines, mon pa krwar en letablisman i pou zis, akoz si nou pe regard sitiasyon ozordi, preski tou sa bann gran letablisman zot in atribye en rating pour zot lekor. So, zour ou pou antre dan en sistenm kot ou pe fer progranm mandatwar, i annan sa bann ki li very happy akoz i ti deza annan son star rating, i konnen ki son nivo loperasyon, i konnen i pou ganny son rating ki i ti deza pe servi, e li son rating i pou'n ganny donnen nasyonalman, korekteman parey fodre, e ou ki an konpetisyon avek li, ou pou napa en rating, oubyen ou pa pou servi en rating prezan, i pa pou fer ou en faver. So, en dimoun ki dan biznes, i pa pou pran sa opsyon ki la. I pou al lo sa opsyon kot i pou al rod en rating, e si fodre i ava travay towards reach son ideal rating ki li ti a kontan anvi en zour. En kestyon ki i pe reste dan mon lespri, se ki nou'n vwar pour dir Minis in fer en seri vizit, preski mazorite nou pou dir bann letablisman touristik, kot in vwar serten defayans, in vwar i annan ki annan zot pwen for e tou. Eski se sa ki'n fer zot minister bouz en pti pe delavan, revwar en pti pe standar bann letablisman? Sa travay li menm pour annan en sistenm klasifikasyon, i en keksoz ki, i en travay ki'n konmanse bokou, bokou lannen avan. Ti annan, formelman sa enn, par la dan 2016, travay ti konmanse. Me selman menm avan 2016, akoz i annan bokou plis letan ki mwan, menm 2010, ti konmans annan travay ki ti'n konmans ganny fer pour annan en sistenm klasifikasyon, me selman in zis pour diferan rezon ki petet i pa'n ganny enplimante, in tarde, in annan diferan fakter petet. Me ozordi, nou'n ariv sa pwen kot nou'n war pour dir travay in ganny fer, en kantite travay, pour menm pour etabli sa bann standar, pour fer training, pour pilot, pour konsilte avek lendistri, pour fer sir ki tou dimoun i on board. In annan en kantite travay, sa prosesis in vreman, vreman long. Sanmenm sa pour rezon ki'n pran letan avan ki nou'n kapab ariv sa pwen ozordi kot nou kapab konmans koz lo lenplimantasyon. Me selman, parey mon'n mansyonnen, sistenm klasifikasyon i pa en keksoz nouvo dan lemonn. I annan en kantite pei dan lemonn ki deza annan zot sistenm nasyonal klasifikasyon. Pour Sesel, i en evolisyon sa prosesis dan tourizm, kot la nou pe koz bokou, si nou anvi pli bon kalite tourizm, nou bezwen kapab zer sa lendistri pli byen. E en kantite bann kominikasyon ki pou pe vini, swivan bann diferan lezot proze ki nou pe fer, zot pou tann mwan pe repet menm keksoz. Nou lendistri tourizm, nou bezwen kapab zer li pli byen pour nou kapab ganny pli bon retour, pli bon reveni. E sa sistenm klasifikasyon i enn bann zouti ki nou kapab servi pour nou fer sir ki nou kapab elev standar servis, prodwi an zeneral nivo konfor nou bann kliyan, meet lekspektasyon nou bann kliyan, i en zouti ki nou kapab servi. E pour mwan, mon war li osi i en zouti ki nou bann propriyeter i kapab servi, vi ki nou annan en kantite letablisman ozordi, nou annan apepre en pti pe par lao 700 letablisman ozordi, pour disteng zot lekor avek larestan. Sirtou bann ki pe vreman fer sa zefor pour fer zot stand out. Ler ou al vizit zot, parey vi ki ou pwen referans i bann vizit ki nou minis i fer tou le Vandredi ansanm avek nou lekip, nou zwenn li, nou war i annan en kantite prodwi. Ozordi, i annan en kantite nou bann operater dan lendistri ozordi ki zot devret kapab ganny rekonnet diferan akoz zot pe vreman fer en zefor an term servis, an term nivo zot prodwi, an term nivo konfor. Zot pe vreman fer en zefor to stand out from the rest. E mon krwar they deserve to be recognized. I devret annan en fason kot ler zot market zot lekor, zot kapab dir, mwan, mon pe donn en keksoz an plis. Mon pe fer sir mon pe donn en five star service mon kliyan. E ler en kliyan i pe resers sa bann kalite servis, sa bann kalite prodwi, i fasil pour zot osi kapab idantifye sa kalite prodwi ki zot pe rode. E pour sa bann prodwi ki nou'n vizite, par egzanp, ler nou fer sa bann vizit, mon krwar pour zot it would be a welcome, en progranm ki mon krwar zot pou akeyir byen e ki zot pou zwenn. Definitivman, kan zot fini ekout nou la, demen menm, zot pou konmans tap nou laport. I annan en bon pe nou bann prodwi, lamazorite nou bann prodwi i pe operate lo bon standar, i annan en poursantaz. E la, nou'n estim, ler nou'n fer nou kalkilasyon, apepre 20% ki i annan bokou travay nou pou bezwen fer avek zot, pour elev zot standar en pe plis, ki zot kapab donn pli bon servis, pli bon prodwi pour nou kliyan. Me selman, mon krwar sa bann ki pe fer li, nou devret kapab rekonnet zot. Letablisman touris i zis en parti the tourism industry. Eski pou annan lezot fason pour grade other services? Pour lenstan, nou pa pou grade bann restoran, bann standalone restaurants, me selman tou sa bann ki form parti en letablisman touristik, i pou tonm parmi bann fasilite ek servis ki pou ganny graded. Nou napa bokou standalone restaurants anyway, Sesel, but eventually, letan nou konmanse, nou pou konmans avek sa ki pli bokou, avek bann letablisman akomodasyon. E eventually, si i annan nesesite pour nou bouz towards bann restoran ki standalone, nou kapab fer li osi tou. Bann kriter klasifikasyon i ganny fer pour restoran, enternasyonalman i annan pour restoran, i annan pour bann fasilite events and conferences. So, i annan pour diferan keksoz, pour spas, ou kapab annan bann ki separe, but nou, nou napa en kantite sa bann servis konmsi an nonm, but eventually, once nou progranm ki nou pe fer la i marse, tou keksoz i pe al byen, nou annan posibilite pour nou devlop standar pour lezot fasilite ek servis. Nou annan osi tou nou progranm lospitalite. E sa progranm lospitalite, li, i plito mezire, i plito regarde in terms of nivo servis, nivo eksperyans ki kliyan i gannyen dan serten etablisman parey restoran, lotel, e ensi de swit. So, this is a keksoz kot zot kapab anrezistre, ler i annan anrezistrasyon ki ganny fer Oktob toulezan. E from then, i annan sa posibilite ki bor zot kapab ganny en sertifikasyon, ganny en rekognisyon dan sa sans osi tou. So there is that element ki kapab ed zot pour zot nivo, ganny rekonnet pour sa nivo servis ki ganny ofer. Zis en pti pwen osi, vi ki mon annan mic, zis pour azout en pti pe ki PS ti pe koz lo la oparavan. I sertennman osi ki sa sa progranm klasifikasyon i ede protez osi bann etablisman, gro e pti, bann ki pe fer byen, bann ki envesti dan zot prodwi, envesti in terms of resours imen, envesti in terms of standar, in terms of diversifikasyon sa ki zot ofer zot kliyan, i definitivman donn zot en pe sa proteksyon, sa rekonisyon e proteksyon, akoz parey zot pe ganny rekonnet anba, par egzanp, anba Seychelles Secret i vin en umbrella brand. PS in koz lo marketing, in koz lo promosyon, bann diferan loportinite ki sa i anmennen. E klerman, ler ou tonm anba en umbrella brand, ouswa sa brand parasol, regardless ki en bon pe sa bann smaller establishments, self-catering, ainsi de suite, zot servi apepre bann direct distribution channels, savedir bann online bookings, ainsi de suite. E si en keksoz i ganny sertifye, par egzanp, ou Seychelles Secret, ou gold, ou bronze, ou silver, ouswa ou bronze, menm si sa platform i kapab annan en fason pour mezir ou deza, additionally, i provide sa platform osi en additional layer of authenticity, ki sa vreman i en prodwi ki ganny rekonnet osi dan destinasyon. Apre, i provide sa kliyan ki pe rod en prodwi ki vreman tonm within a particular range of product ki pe rode, i donn zot sa posibilite pour fer konparezon osi in terms of product offering. En silver, mon a pey en pti pe plis, mon ava al dan silver ouswa dan bronze, ainsi de suite. So, i vreman, i win-win situation ler ou pe regard li dan sa fason. Sa ti nou progranm News Extra pour sa semenn. Zwenn nou Mardi prosen pour en lot progranm. Mersi pour swiv.